sih. Namaku Tsunami, karya Ikra Nagara. Aku memang pantas kalian kutuk habis-habisan. Namaku Tsunami. Aum kumeraung-raung di dasar lautan. Rambut kelabu gelombang lautan. Kibasannya ganas membahana, menerpa keras, sekeras-kerasnya siapa saja dan apa saja dijumpainya di lautan dan di daratan, dibunuhnya dan dihancurkannya sampai lulu lantak. Aku memang pantas kalian kutuk habis-habisan. Tapi percayalah, aku hanyalah sebuah kegagalan. Kegagalan mengekang diri, mengekang energi raksasaku. Sebaliknya lah yang terjadi, energi itu justru yang menguasai sekujur diriku sampai ke rambut dan ujung-ujungnya. Buih putih ombak lautan menjelma jadi cakar ganas mencakar-cakar. Aum kumeraung-raung di permukaan lautan. Merambah ke seluruh penjuru angin, menerjang daratan, pelabuhan dan kota-kota lululantak. Tapi percayalah, yang terjadi itu bukanlah kehendakku. Aku pada hakikatnya pendiam, tak suka keributan. Kesukaanku hanyalah berlena-lena di kesunyian, menikmati tentramnya dasar lautan dalam. Selama hampir 200 tahun, ikan-ikan aneka bentuk lalu lalang. Karang dan rumput laut tumbuh dengan leluasa. Percayalah kepadaku, yang kalian kutuk sebagai bencana itu terjadi tanpa aku sadari. Tiba-tiba saja energiku bangkit, mencengkeram sekujur diriku. Aku tak kuasa menghindari kekuasaannya yang dahsyat itu. Apalah dayaku, karena aku memang tak punya apa-apa. Apalagi konon yang bernama pikiran dan perasaan untuk mengendalikannya. Aku tak beda dengan banjir bandang yang menghanyutkan. Tapi adakah lebih menghanyutkan dari belalakan mata perintah saling membunuh dari pemimpin kalian masing-masing? Sudahkah kalian kutuk mereka? Aku tak beda dengan panas lahar yang menyembur dari dubur gunung. Tapi adakah lebih panas dari hati pemimpin kalian masing-masing yang memelihara benci dan marah di dalam diri kalian? Sudahkah kalian kutuk mereka? Aku tak beda dengan kobaran api hutan yang terbakar. Tapi adakah lebih berkobar dari semangat tempur pasukan perang kalian masing-masing? Sudahkah kalian kutuk mereka? Aku tak beda dengan sambaran api kilat badai taifun. Tapi adakah lebih api dari sambaran peluru kendali berulu peledak dahsyat buatan para insinyur kalian? Sudahkah kalian kutuk mereka? Aku memang pantas kalian kutuk habis-habisan. Namaku Tsunami. Kumeraung-raung dalam gelombang lautan. Akulah yang menyebabkan kalian terlunta-lunta. Kalian yang kehilangan segalanya. Kalian yang mendadak jadi melarat terlunta-lunta. Tapi
Bukankah selama ini selain ada orang-orang kaya di negeri kalian masing-masing, ada banyak orang-orang yang hidupnya melarat terlunta-lunta, juga banyak negara-negara yang melarat terlunta-lunta selain yang kaya bermegah-megah. Aku tak beda juga dengan penyebab derita kemelaratan di dunia kalian. Tapi adakah lebih penyebab dari kebodohan para ekonom dan politikus kalian dalam menyusun strategi membangun kesejahteraan hidup antar sesama manusia di jagat bumi ini? Sudahkah kalian kutuk mereka? Aku memang tak punya kecerdasan seperti kalian. Kalian punya otak yang ajaib kerjanya. Sudahkah kalian pergunakan? Sudahkah kalian manfaatkan untuk mengendalikan energiku agar bisa kalian manfaatkan untuk kebaikan hidup di bumi? Percayalah, kami semua yang kalian kutuk sebagai bencana, bencana banjir bandang, bencana gunung meletus, bencana gempa bumi, bencana topan badai. Kami semua menunggu saatnya. Bilakah kalian punya daya kecerdasan untuk menguasai kami? Kami menunggu dengan penuh harap agar kami bisa bermanfaat bagi hidup kalian di bumi. Kami tidak ingin terus sepanjang zaman kalian kutuk habis-habisan. Percayalah, kami hanya energi belaka. Kalian membutuhkan kami. Kuasailah kami. Kuasailah kami. Namaku Tsunami.